tamni bagwi omo hai pherangni bagwi kok silchanani nangkha? O to miya watwi bisingo no current to tongwi tongo. Ekhai tei 7ta 8ta rok time o hwnkhe chini o current kwrwi kha, erpore tini phung phaiphuru nukhe tagwi ko phaiphuru nuklaikha hwnkhe current tala rijak nukha ta. Hwnkhe buini ayang rogo thangwi ko nugwi kha current joto jaga no tongo, Bogla bo tongo, tei chini ayang Aidangkul hoite jotono Melkabra hoite current kwrwi ta. Swnghorlaikha iko ani phone bai to swngya, ani phone o balance kwrwi, buini phone bai swnglaimani Sopon Debbarma no swnghorlaikha ta. Somo? Iko current ni iko kotor no ta. Bo tamo saha norokno? Bo to kubui jaga buphang da tam kwlai tongo, pherang rok kok tongo rok, atwi rok hin sai bondo khai rijak hin khwnao ta. Hwnkhe bon. Joto jaga ya, joto side o tongo, chini ayang side o simi se kwrwi tangwi bo tala rijak. Fuse sachuwi tala ri rijak. Bo to Khowai o kwlai o hin sa aro, Khowai o kwlai kha hwnkhe to joto side o chini yang je Tulasiko under o jotono maya singna nango. Chini ayang Aidangkul line simi maya wng tongkha hwnkhe to abo chaya bo. Tabuk bo jaga, bo jaga current ma? Tabuk joto jaga no tongo, yang Bandari hoite nini hoite joto jaga no tongo. Joto jaga no current tongo. Tabuk norok je current ni naikol phang rok no tamo kok sana muchung je ta sikango bo omo hai. Current to jodi pherang rok kogwi akhunwi hamya wng tongkhe ta abo khai to chwng kunu khaimaya, borok bo chesta no khaiya no. Tophano kaisa phai, kaisa digi phai, kaisa digi phai hwnkhe abo khe ekdom chaya ta borok. Borok atwi khai tongmani chaya ta ekdom. Tabuk tamo kok borokno? Tabuk borokno chini current tangwi atwi wng chwng borokno swngnai ta teisa. Bo office o phaikha hwnkhe. Swngkhe abo koyekta din o tamni bagwi abo borok abo khe bujak je ta bongni tongmung chawi de borok bujak na tabuk? Borok iko atwi no tongmung chaya no wngna ta, atwi bagwi no bui bai hinjago, tokjago, bujago atwi ta. Khe o jaga ni SDO sabo, nongni Tulasikor RD block ni? SDO. Current ni SDO? Molendra no wngna. Molendra. Molendra Debbarma. Debbarma. Khe to naikolwi tongo kaham, kintu samung khainai rok khaiya mang thangmaio. Debbarma. Nongni mo jeta elaka, boron hoite norok je pherang man norok? Chini mo hwnkhe yang Longkoi abono hoite ayang Sikaribari joto khobwi. Hwnkhe, miya hor thakana tei 8:30, 9ta rok time o. Tabuk bwswk gonta rok wngkhana je current maya? Tabuk jora hwnkhe 12 gonta rok se laikha na bwle, tak to 9ta rok lai tongo na. Jeta oro to chwng nuk mani. Obo to ang bo saimaya, borok tala riwo hinwi je samani. Hwnkhe ang bo nukha. Gobon ta. Current naikhe phang rok bono sana muchungo je obo hai hwnkhe to miya to watwi kuno pherang bo kokya. Watwi kisisa bini pana phaima bese current omo hai khai hwnkhe to lukurok kha hamya nungnai. Twi rok current se kwrwi hwnkhe chwng twi bahai khe mannai, iko mobile charge rok pai tongmaijak, je kono samung khainai omo khaimanya, xerox khaimanya.